Nahnu nahkumu bidh-dhawahir. Apa makna dalam teori fikih? Anda menghukum yang nampak, yang jelas. Tidak jelas, nggak ada apa-apa. Makanya di dalam hukum salat, si makmum nggak banyak dia tugasnya. Cap, imum ka geuda imum. Peue lé si makmum nyan na hak tanyong bak teungku imum? Hai, na manoe junub droeneuh? Na jeuet tanyong nyan? Han jeuet, nyan ka hana deuh, ha. Teuma meunyo teucak bak gaki teungku imum, nyan payah tegur sabab deuh. Tanyong bèk tatanyong, pun ada imum. Na manoe junub manoe? Ha, nyan. Meusé teungku imum paki teuma, ka lheueh geuda imum, rupanya hana manoe junub manoe nyan tuboh. Na payah gak peugah bak jamaah? Hana. Kana tuwoe manoe nyan. Gobnyan wajéb peuqadha seumayang nyan. Makmum hana. Kana itu hana tateupeue. Hana roh geutanyoe. Nyan teori fikih. Jadi bila ka teujadi nyan hana beuban, nyan hana masalah. Keucuali nyang deuh ka salah. Luho peuet rakaat. Teungku imum lhèe geuseumayang. Pike lé tanyoe ka can. Nyan lhèe rakaat. Jeuet tapeucan, nyan anseb, nyan. Bèk tamah. Bèk treuk meunoe tapeucan. Hana, teungku imum mantong lhèe rakaat luho. Nyoe ka can bagah lheueh. Jeuet. Han jeuet, nyan. Pasal ka tateupeue salah. Atau leubeh. Nyoe limong rakaat. Oh, ka paih treuk. Nyoe limong rakaat, tatamah ju rakaat treuk. Ka jeuet keu sunat rawatib. Luho peuet, rawatib dua, ka na nam. Jeuet. Han jeuet, jeuet gaboh. Jadi, meunyoe meunan nyang jeulaih-jeulaih jih. Meunyoe lagèe meunoe hana tateupeue, nyan hana masalah. Ha, jadi hana hak makmum memeriksakan seseorang dalam fikih. Nyang deuh-deuh mantong. Nyoe bak ija beukah, cara seumayang beuteututôp aurat. Meunyoe si makmum ka jiteupeue ija teungku imum beukah, hana tutôp aurat maksud jih. Nyang ka beukah hana tutôp aurat. Nyan peue tugaih si makmum? Wajéb han tegur. Wajéb. Kana deuh. Moi hana deuh? Contoh, ija gobnyan meusé keunong iek meunoe. Nyang hana tateupeue tanyoe. Na wajéb pareksa tanyoe, ha, nyan na seumayang, na suci ija droeneuh. Ha, na wajéb nyan? Hana, hana trok keunan tugaih tanyoe. Cuma gobnyan treuk lheueh seumayang teuingat, ih, ija nyoe sa ka keunong iek aneuk miet meunoe. Nyan, nyan paki. Gobnyan wajéb geuqadha seumayang nyang geugantoe, geutanyoe hana. Karena itu hana beuban, hana tateupeue. Jadi, meunyoe meunan, meunyoe hana deuh, hana buku. Cuman meunyoe ka tateupeue, nyan ka masalah. Hanjeuet ikot. Kiban taikot, Tuhan tu beda. Hanjeuet taikot. Maka cara tateupeue kan mudah uroe nyoe. Meusé dalam istilah dunia maya, sering meusé tadeungoe lewat YouTube bahwa nyan ka geunyatakan semua Tuhan di langit, meusé. Trok gampông tanyoe jak dai imum, nyan hana ikot, sabab ka tateupeue. Karena lewat berita meunoe, nyan hana lé tersembunyi. Ka jeulaih meusé, soe ureueng nyan, keulompok toh ureueng nyan. Maknanya hana, meunyoe lagèe jameun pane YouTube teuma. Meunyoe tanyoe mudah na YouTube, soe keulompok nyoe, keulompok nyoe kan deuh mandum kan. Ha, jadi meunyoe jameun hana. Ya, uroe nyoe deuh. Nyan meunyoe ureueng nyang tokoh lah publik. Meunyoe ureueng hana itu, hana go publik kan nyan, hana mituri pi gampông meusé. Nyan ka laén masalah. Jadi meunyoe meunan dalam fikih hana beuban, meunyoe hana tateupeue hana buku.